Diyos manahay na aga sa indugabos mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilagtatabi sa silent mode ang sa inyong mga cellphones. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante, urog na sa laogan Santa Misa. Mantinerong tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos para sa Oratio Imperata. Pamibi para sa katuninongan kan kinaban. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. May herakon asin maugayo na Ama, da ika masasabutan nin si isay man na nagsasabwag nin iriwal. Day pwedeng mag-ako sa imo ang si isay man na nagmumuot nin sa bayolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalaw nin mga mabangis na kahurasaan, bayolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray mamigbidan ang mga aldaw nin siguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog na butasan an sa indang mga amunisyon. An mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawuhan na sunodon an lay kan banwaan asin galangan an kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretsyo kan gabos na tao na makua ang ranga asin kusog kan mga nagahingowa para sa katuninongan sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagbantay. Siring man na ang lambang saro sa to, magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw sa dalin nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan. Inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa, iyong mga minasunod. Thanksgiving for the gift of life of Jonathan Chua Uy, offered by Antonia Chua Uy and family. Thanksgiving offered by Maria Isabel Molo and family. Ubusan family. For the birthday of Romeo Narciso III, offered by Gonzalgo family. Thanksgiving offered by Lori Bedford, Mr. and Mrs. Vicente Ervas and family. Arlene Berdin. For the gift of life offered by Hermetizon. Thanksgiving offered by Violeta and Hanelin and family. Mary Jeline Ramirez and family. Thanksgiving for the birthday of Jeffrey Abalos, offered by Conchita Villar. Thanksgiving offered by Ubusan family. Mitzi Friday Antivola. Columna family. Mr. and Mrs. Marlon Obis and family. Leo and Cynthia Ramos. Thanksgiving offered by Mary Jane Sabino. Special intention for CSC examination offered by Mayan Breboneria. Thanksgiving offered by Tess. Special intention for CSC examination offered by Camille Nobleza. For Jefferson Flores for CSC examination offered by Flores family. For healing and recovery of Roel offered by Gonzalgo family. For successful civil service examination of Jeremy Barao, offered by Jeremy Barogo. Special intention offered by C. Nuelan. To pass the REE board examination, offered by Isidro Angelo S. Red. For successful outcome of examination,
for guidance and blessings in career and professional life, for continued good health and protection for me and my family. May God grant wisdom, opportunities, and strength in all endeavors offered by Kate Velasco, for civil service examination offered by Mary Joy Arcillas, Thanksgiving offered by Tess D. Special intention for civil service examination offered by Salvador E. Divina Jr., Christine Badillo, Gia Heba, Raymond Ray Sanbuena, Angelica Sanbo, Camille Nunez. For good spiritual, physical health, and safety of family, offered by Rosie Asupardo Cantara and family, to pass the civil engineering licensure examination for March 2026, offered by Christine Ashley Cabaluna, for licensure examination for teachers on March 15, offered by Rosa May Rivera Bell, for the eternal repose of the following souls: for Froilan, offered by Rosie Asupardo Cantara and family, Crisologo by Asupardo Cantara and family, for Lorenzo and Josefina, offered by Domiquiel family, for Jaina, offered by Gonzalgo family, for Atanasio and Gregoria, offered by Erwin Samaniego, for All Souls, offered by Maria Isabel Molo and family, for Monsignor Honesto Ham, offered by Mendoza family, for All Souls, offered by Camille Nunez, for Nelly, offered by Mr. and Mrs. Marlon Abis and family, for Erlinda, offered by Elmer Villarasa, for Luigin and All Souls, offered by Abeliano family, for Monsignor Honesto Moraleda, offered by Emma Chan and Tess D, for Emmy and Dre, offered by Remy Revenque and family, for Elida, offered by Emma Chan. Sa liwat, Diyos maray na aga sa inugabos mga tugang. Ngunyan, iyo an ikatulong Domingo kan Quaresma. Matinog na po ang gabos, as sinawiton niya to an awit sa pagpuon. Padagustang idinudulot ang satuyang mga misa para sa katuninongan sa bilog na kinakban sa Middle East asin sa satuyang sadiring nasyon. Sa ngaran kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamuot kan Dios asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asi sa imong espiritu.
yaon na po kita sa katahawan kan Kwaresma, ikatulong Domingo na po, asin yaon kita sa pagdangog na ang kagurangnan iyuan nagtatao nin mga pangangaipo, nagsusustinir kan sa tuyang pagkapaha. Hagaduntaan sa iyang pagkaherak sa pag-ako kan sa tong mga kasalan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asing sa indong mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virgen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang ng Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, ginikanan kan gabos na pagkaherak asin gabos na karahayan na nagtukdo kan mga bayad sa kasalan sa pag-ayuno, pagpamibi, asin paglimos. Kaugaying hilinga ang pagpahayag kan samong kapakumbabaan. Tanganing kaming pinakumbaba kan samong konsensya, danay na paitaason kan sa imong pagkaherak. Huli ki Jesucristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Mahihinmanyog niya to ang istorya kan mga Israelita sa kalantadan, na nagdududa kung yaon pa ang Diyos sa inda, ninhuli kasakawaran nin tubig, digdi pinagpahiling kan Diyos, na siya ang pinagigikanan nin tubig, asin ini itinaos sa inda, tubig na magtataon nin buhay, maski sa tahaw kan mga tawong nagsisinutil. Himateon yato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro kan Exodo. Alagad paha ng marahay ang mga tao, asin padagos sa pagreklamo kay Moises. Ulay ninda, ta daw ta ilinuwas mo kami sa Ehipto, tanganing gadanon kami sa paha, sagkod ang samong mga aki, asin mga hayop. Kaya namibi si Moises sa kagurangnan. Ano ang gigibuhon ko sa mga taong ini? Haros buot na ninda akong gapuon. Nagtaram ang kagurangnan kay Moises. Ipag-iba mo ang nagkapira sa mga leader nin Israel, asin mag-inot kamo sa mga tao. Drahon mo ang sugkod na ipinakol mo sa salog nin Nilo. Duman sa bukid nin Sinai, matindog ako sa ibabaw nin sarong gapo, sa atubangan nindo. Pakulon mo ang gapo, asin maluwas duman ang tubig na iinumon kan mga tao. Ginibon ini ni Moises sa atubangan kan mga lider nin Israel. Ang lugar nginaranan Masa asin Meriba. Huli ta nagreklamo ang mga Israelita. Asin huli ta binalo ninda ang kagurangnan. Kan sinda magsabi, kaibahan ta daw ang kagurangnan o dae. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kun ngunyan madangog nindo ang sayang tingog,
Hari pagpatagasaan sa indong puso. Kun ngunyan madangog nindoan sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Madya awitan niya to ang kagurangnan, maugmang umawon taan gapo nin sa tong kaligtasan. Dumulo kita sa sayang atubang na may papasalamat, sa kaugmahan mag-awit kita, sa iya nin mga awit nin pag-umaw. Kun ngunyan madangog nindoan sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Madya magduko asin magsamba kita, lumuhod kita sa atubang nin kagurangnan na sa tong kaglalang. Hulita siya an sa tong Diyos, kita an banwaan na sa iyang inaataman, an mga karnero na sa iyang pinapakakan. Kun ngunyan madangog nindoan sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Hari pagpatagasaan sa indong mga puso, siring duman sa Meriba, siring kan aldaw sa masa, duman sa kalangtadan. Kan ako binalo kan sa indong mga ginikanan, asin pinagprubaran, maski nahiling ninda, an sa kuyang mga gibo. Kun ngunyan madangog nindoan sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Mahihinanyog niyatok si San Pablo na nagpapasabot kung guraano kita na mamuta ni Kristo. Day nagdusay ang Diyos aki, tanganing tubuson ang mga marahay. Alagad itinaon niyaan sa iyang sadiri, sa panahon na kita mga parakasala pa. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, kaya huli ta pinanagi kitang matanos nin Dios, huli sa pagtubod. Igwa kita nin katuninungan sa iya, huli ki Hesu Kristo na satong kagurangnan. Huli sa iya, nakamtanta ang biyaya ni Dios na satong namamatean ngunyan. Kaya, nag-uugma kita sa paglaom na magkakaigwa kita nin kahirasan sa kamurawayan nin Diyos. Dai kita pinapasupog kan paglaom na ini. Huli, tapinano nin Diyos ang satong mga puso kang sa iyang pagkamuot sa paagi kan Espiritu Santo na itinaon niya sa to. Kan kita mga maluya pa, nagadan si Kristo para sa mga makasalan sa panahon na itinalaan ni Diyos. Masakit, magpagadan para sa sarong matanos na tawo. Alagad, pwedeng may mangahas na magdusay nimbukay para sa tawong marahay. Alagad, ipinahiling ni Diyos ang sa iyang dakulang pagkamuot sa to, kan si Jesus nagadan para sa to, kan kita mga parakasala pa. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nag-abot si Jesus sa Sikar, sarong banwaan nin Samaria. Harani ini sa dagang ipinamana ni Jacob sa aki niyang si Jose. Yaon duman ang bubon ni Jacob. Huli tapagal na si Jesus sa pagbaklay, nagtukaw siya sa gilid kan bubon. Mag-aalas 12 na ito nin udto. May duminatong na sarong babaeng Samaritana, masakdo nin tubig. Nagsabi sa iya si Jesus, "Painumaman ako." Mayo duman ang mga disipulo ni Jesus, huli ta nagbakal nin kakanon sa banwa. Nagsimbag ang babaeng Samaritana, "Saro kang Hudiyo, asin ako Samaritana. Ta daw ta naghahagad ka sako nin inumon." Ang mga Hudiyo, dai nakikilabot sa mga Samaritano. Nagsimbag si Jesus, "Kun aram mo sana ang balaog nin Dios, asin kun sisay ang naghahagad sa imo nin inumon, ikakuta na ang mahagad sa iya. Tatauan kakuta na niya nin tubig na nagtataong buhay." Nagsabi ang babae, "Sain ka makuan nin tubig na nagtataon nin buhay? Mayo ka man nin pangsakdo, dangan hararom ang bubon. Mas dakula ka pa daw ki Jacob na samong ginikanan na iyo ang nagtao sa mo kan bubon na ini? Nag-inom siya digdi, asinan sa iyang mga aki, asinan sa iyang mga hayop." Nagsimbag si Jesus, "An sisay man na uminom kan tubig digdi, mapapaha giraray. Alagad, an sisay man na uminom kan tubig na itatao ko, dainan ng gad, mapapaha. Huli ta ang tubig na itatao ko, magiging sarong burabod na magtatao sa iya nin buhay na daing katapusan. Tauwi man ako kan tubig na iyan," sabi kan babae. "Tanganing dain na nanggad ako mapaha, asin dain na ako masakdo digdi." Sinabihan siya ni Jesus, "Apudaan agum mo, asin bumalik ka digdi." "Mayo akong agum," sabi kan babae. "Tama ka," sabi ni Jesus. "Huli tanagin agum ka nin 5 lalaki, asin an kasaruan mo ngunyan, bako mong agum. Totoo ang sinabi mo." Nagsabi ang babae, "Nahihiling ko da saro kang propeta. An samong mga ginikanan nagsamba sa Dios sa bukid na ini, alagad kamong mga Hudiyo nagsabi na sa Jerusalem sa na dapat magsamba sa Dios." Sinabihan siya ni Jesus, "Magtubod ka sako, babae. Ta nagdadangadang an panahon na sasambahon nindo an Ama, bako sa nang sa bukid na ini o sa Jerusalem. Kamong mga Samaritano da inindo minimidbid an sa indong sinasamba. Alagad, midbid mi an samong sinasamba. Huli ta ang kaligtasan, gikan sa mga Hudiyo. Alagad, maabot ang panahon, asin uminabot na ngani, na ang tunay na mga parasamba, masamba sa Ama sa Espiritu asin katotoohan. Ang pagsambang ini, iyo ang buot kan Ama. Ang Diyos Espiritu, kaya ang mga masamba sa iya, dapat na magsamba sa Espiritu asin sa katotoohan." Nagsabi ang babae, "Aram kong maabot ang Mesiyas na inaapod Kristo. Pag-abot niya, ipapahayag niya sa to ang gabos." Sinabihan siya ni Jesus, "Ako ang Mesiyas, ako ang kaulay mo." Kan oras na iyan, nag-abot ang sa iyang mga disipulo, nagngaralasinda, huli ta nakikiulay si Jesus sa sarong babae. Alagad mayo sa indanin nangahas na maghapot sa babae, "Ano ang buot mo?" O kay Jesus, "Ta daw ta nakikiulay ka sa iya." Dangan, binayaan kan babae ang sa iyang dulay, nagbalik sa banwaan, saka sinabihan ang mga tawo duman, "Madya ka mo."
Hilngan nindo ang tawong nagparasabi sako kan gabus kong ginibo. Siya daw ang Kristo. Kaya nagduman ang mga tawo ki Jesus. Kan oras na iyan, inalok si Jesus kan mga disipulo na magkakan. Alagad nagsimbag siya. Igwa ako nin kakanon na dainin do aram. Kaya nagurulay-ulay ang mga disipulo, tibaad igwanin nagdarang kakanon sa iya. Sinabihan sinda ni Jesus, ang kakanon ko, iyo ang pag-utob kan kabutan kan nagsugo sako, asin ang paghaman kan ipinagibon niya. Bakong may kasabihan, 4 na sanang bulan dangan tig-ani na. Alagad, pangalagkalag kamo sa kaumahan, hinugna an anihon, tama ng anihon. Ang sisay man na nag-aani, tatandanan, tinitipon niya ang mga inani para sa buhay na daing katapusan. Kaya parehong mag-ugma ang paratanom saka ang paraani. Digdi nagiging totoo ang kasabihan, iba ang nagtatanom, iba man ang nag-aani. Sinugo ko kamo nganing mag-ani kanda inindo pinagpagalan. Iba ang nagpagal, alagad kamo ang nakikinabang kan sa indang pinagpagalan. Dakol na mga Samaritano sa banwaan na ito ang nagtubod ki Jesus, huli ta ang babae nagsabi, sinabi niya sako ang gabus kong naginibo. Pagdulok kan dakol na Samaritano ki Jesus, nakimaherak sinda sa iya na maguntok ngo na siya duman. Kaya nagduwa pang aldaw siya duman. Dakol pa ang nagtubod, pakadangog ninda kan mga tataramon ni Jesus. Sinabihan ninda ang babae, minatubod na kami. Bakong huli kan mga sinabi mo, kundi huli ta nadangog mi siya mismo. Naaaraman mi na siya talaga ang paraligtas kan kinakban. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Salamat sa Dios ta nag-uran nin makusog. Kasuhapon, mainiton ang panahon. Igwa po ba kamong paboritong inumon? Kung napapaha, do you have a favorite drink to quench your thirst? Sa panahon po ngunyan, kadakol kitang choices nin inumon. Kaidto, ang inumon, limitado sana sa mainit na kape, mainit na tsaa, juice, soft drinks. Iyo man sana yan ang pagpipilian na inumon kaidto. Pero sa mga aldaw ngunyan, igwa ng iba pang mga inumon, nadangog na po siguro nindo ang milk tea, tsaa na may gatas, matcha, gibo po yan sa mga dahon haling Japan, sparkling drinks, protein drinks, energy drinks. Kaidto ang pinag-uulayan talang kakanon. Ngunyan, may pinag-uulayan ng mga inumon, manlain-lain. Pag naglaog ka pati sa mall, dati ang mga tindahan lang nin kakanon. Pero ngunyan, may mga tindahan na para sana sa inumon. Igwa na kitang kultura nin pag-inom nin kape. Kaidto sabi kan mga tawo, ang kape para sana sa mga lugar na malipot. Pero bako sa Pilipinas, ang mga Pilipino, dawa abang init, makape. Sabi, may nito ng panahon, makape kita. Ginigibo ng tubig ang kape. Kape sa aga, kape sa udto, kape sa hapon, dawa banggi, nagkakape ang Pilipino. Lifestyle. Nagpipila pa ang mga tao tangani sa nang makabakal nin inumon. Kaming mga millennial, Gen Z, pababa, pipicturan pa ang inumon, tamagayon ang pakapreparar. Ipopost, masiram sa ininom ko. Masiram ang mga inumon, pero aram ta, pagpahaon kang maray,
Lalo na pakatapos mong magbaklay sa irarom kan init kan saldang, o pakatapos mong magtrabaho nin magabat, an hawak, naghahanap nin simple man sanang inumon. Anong inumon po? Tubig. Pagpagal, pagpaha, habo mo man nin mahamis, ano po? Habo mo man ning blended na shake. An hanap kan dila, kan lalamunan, simple sana, tubig. Dahil pagpaha ang hawak, aram niya kung ano ang nakakapara, daing iba kundi tubig sana. Igwang sarong babae sarong aldaw na nagduman sa bubon. Mahalagang bubon ini dahil ini ang bubon ni Jacob. Tamang-tama, pag abot niya duman sa bubon, yaon si Jesus. Ang babae, masakdo. Sisay ang babaeng ini, mahalagang tawan tasyanin atensyon, halabaon pati ang ebanghelyo ngunyan. Who is this woman? Why is she significant? Inot na inot, ang babaeng ini, Samaritana. Bakong ugali kan mga Samaritano sa mga Hudiyo na magsalak sa sarong lugar o maggamit nin parehong gamit. Pero pag-abot kan Samaritana, sabi kan Hudiyong si Jesus, painumaman ako. Nabiglaan babae. Sabi niya, Hudiyo ka, Samaritana ako. Natatanagahagad ka sako nin inumon. Dahil pwedeng nagsasalak kita nin gamit. Dahil nga ni pwedeng naghuhuron kita. Nabigla pa ining babae dahil si Jesus, kadakul an aram manungod digdi sa babae, dahil man sinda magkamidbid. Pero sinabi kan kagurangnan, midbid ta ka. Aram ko na nakalima ka ng agum, asin an kasaruan mo ngunyan, bako mong agum. Aram ni Jesus na ang buhay kan babaeng ini, buhay na masakit, buhay na naghahanap, buhay na naglalaom, buhay nin mga disappointment. Kaya palan ang babaeng ini, nagduman sa bubon, udtong maray, wara pong nagsasakdo nin tubig na udto. Ang nagsasakdo, aga o hapon, tanganing dai ka mabalad. Pero ang babaeng ini, nagsasakdo, udto. Tanganing dai siya mahiling kan mga tao. Tanganing dai siya paglibakon kan mga tao. Taaram niya na maraot ang sa iyang inagihan. In other words, ang babaeng ini, nagduman sa bubon, bako lang ta napapaha sa tubig, bako lang ta masakdo nin tubig, kundi ang buhay niya, buhay nin pagkapaha. Paha sa pagkamuhot, paha sa pag-ako, napapaha ang kalag kan babae. Bako lang ang hawak niya ang napapaha ang kalag kan babaeng Samaritana. And slowly, Jesus led this woman to see na igwang nakakapara kan pagkapaha kan kalag niya. Sabi ni Jesus, everyone who drinks from this well will get thirsty again, but I will give you living water. Anyone who drinks this water will never be thirsty again. Sabi kan babae, tauwi man ako kan tubig na iyan, habo ko nang magsakdo, habo ko nang mapaha. Give me that living water, sir, so that I may never thirst again. Ang babaeng Samaritana, na bago kan eksperyensyang ini, this beautiful encounter allowed this woman to see the Messiah. Sabi niya, aram ko na madatong ang Mesiyas. Sabi ni Jesus, ako, kaulay mo ako ang Mesiyas. This is the only instance in the scripture that Jesus clearly said that He is the Messiah. Paladan ang babaeng ini. Kaya pagkatapos ka ini, nalingawan na kan babae ang sa iyang dulay, she forgot her water jar, she left it by the well and started running back to town.
Nag-anunsyo siya sa mga tao, sinabihan niya, nahiling ko, ang sarong lalaki duman, naaram ang history ko, baka siya na ang Kristo. And the people, the Samaritan town, started rushing to Jesus, listening to Him. Dahil kan babaeng ini, dakol na Samaritano ang nagtubod ki Jesus. Dear friends, isn't this also our own story? Nagpasimbahan kita, agang amay ngunya na aldaw, taaramtang napapaha man kita. Dakul sa tuya digdi, ang paha sa pagkamuhot, napapaha sa katuninongan. We are here because we are thirsting for peace, for strength. Dakul sa tuya digdi, ang nawawaran ning paglaom sa buhay. Kaya nagpasimbahan because we thirst for hope. Magabat ang buhay, naghahagad nin tabang sa Diyos. Igwa nga ni sa tuya digdi na nagpasimbahan, daiman aram kun ano ang tuyo. Pero aram ta sa irarom kan puso, igwang pagkapaha. This is our thirst for God. Dahil mantang ang hawak, napapaha sa tubig, ang kalag, napapaha man, napapaha sa Diyos. As in kadakol na beses, binabalo ta, na paraon ang pagkapaha kan sa tuyang kalag sa paagi nin ibang mga bagay. Nagpapakasobsob sa trabaho, naghahanap nin success, nin distraction, pinapano ang buhay, nin kayamanan, nin kwarta, binabalo na paraon ang pagkapaha sa paagi nin mga relasyon, pinapano ang buhay, nin sex, nin kasiraman, nin kakanon. Pero aram ta, pakatapos kan gabos na ini, paha man giraray kita. Kagurang na natataarog ka ini, nadawa anong kapano-pano mi kan buhay minin kun ano-ano. Daiman giraray kami kontento, daiman giraray kami maugma, kagurang nan, natatapahaon man giraray kami. The Lord tells us in today's gospel, do not drink from other wells. Dai mag-inom sa ibang bubon. Tatakwan ta kanin tubig na buhay. Tanganing takwan kanin buhay. Asin puon ngunyan, dai ka na mapapaha. Our body longs for water. Our soul longs for Jesus. Asing pakatapos na mahimahaan ang babae, nagduman siya, nagdalagan, inapod ang ibang tao. Kita man po iniimbitaran na maginsiring, na pakatapos ka ining misa, dumuman sa indo pong mga pamilya, sa aga pagbalik sa trabaho, ihiras sa kapwa, kung sisay anako among ginigikanan kan tubig na buhay. Tell people about Jesus. Tell people how great God has been in your life. Let them know who quenches your thirst. Iyo ini ang ginibukan babaeng Samaritana, iyo man ang pangapudan sa to. Yaon digdi sa Santa Misa, ang tubig nin buhay sa mga babasahon, sa komunyon na aakuon ta at tiyan, an imbitasyon, iyo na ihiras ta sa kapwa, ang tubig nin buhay. Mahimahaan lugod kita sa misang ini, hagadon ta sa kagurangnan na paraon ang gabos na pagkapaha na inaagihan ta ngunyan. Tindog po kita. Simbagon ta ang tataramon, ipahayag ta ang satong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan, kaglalangkan langit asin dagat, asin ki Jesucristo aking buktong niya kagurangnan ta. Ipinangidam hulikan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ililubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat halay sa mga gadan, suminakat sa kalangitan,
Nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Halid duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwating laman, sa buhay na daing kasagporan. Amen. Tipunon taan sa tuyang mga pamibi, darahon sa Dios na nagpapara kan sa tong kapahaan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing ang Santo Papa, asinan mga obispo kan simbahan, maging mga epektibong saksi sa pagtubod na sa indang pinapahayag na masadol ang gabos na banwaan sa pagbidbid kay Jesus bilang sa indang paraligtas, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nalalagalag sa Diyos no nadalan, sa pag-ugid nindanin mga kinabano na kaugmahan, mamuklat sa katotoohan na ang kinaban dai makakatao kan tunay na kaugmahan, kundi ang Diyos sana, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa satong pagpenitensya ngunya na Kwaresma, kita maging urog na bukas sa Espiritu, kan Diyos no na pagkamuot, na nagtutubos sa to, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagahelang sa isip asin sa hawak, mag-ako kan sa tong tabang, sa saindang kaluyahan asin kasakitan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga kadugo asin mga katuod niya tong gadan, makalaog sa Diyos no na eerokan, na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Nakikihuron ang satuyang Santo Papa, Papa Leon, asinan sa tong obispo, Bishop Bong, na magpamibi kita arualdaw para sa katuninongan sa kinakban, urog na sa Middle East. Ipamibi ta ang mga nasyon na nag-iiriwal, ipamibi ta ang mga komunidad, lalo na ang mga aki na apektado kan gera, mayong nanggagana sa gera, gabos daog sa gera, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit nun na Ama, inaako mi an sa mong kasumbikalan, asinan sa mong pangangaipo kan sa imong kapatawadan. Warasan sa mo ang gabos na tabang na kaipuhan mi, tanganing tunay kaming mabuhay sa aki mong si Jesucristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akuon malugod ken kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, huli ka ining mga sakripisyo, kaugaying itugot mo, na kaming namimibing patawadon sa samong mga kasumbikalan, maghinguwang magpatawad kan kapwa.
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaasan mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Takan naghagad siya sa Samaritana na painumon kan tubig, linalangnan niya sa iya ang balaog nin pagtubod. Asin nagpakanigo siyang gayo na mapaha sa iyang pagtubod, kaya pinalaad niya sa iya ang kalayo nin Diyos non na pagkamuot. Kaya kami man nagpapasalamat sa imo, asing kaiba kan mga anghel, nag-uumaw sa mga kabagsikan mo na nagsasabi. Kagurangnan, ika nanggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamogabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamogabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, pati na sa mga nasyon na nag-iiriwal. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Papa, si Leon,
an samong obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, ginumdumasa sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, pati na ang mga biktima nin gera, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong patron San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Pamibi untaan pamibi na itinukdo ni Jesus. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilinga, ansa mong mga kasalan,
kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, arugon ta ang Samaritana na hiniras si Kristo sa kapwa, magpatinaraohan man kita nin katuninongan. Uya si Jesucristo, ang tubig nin buhay. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Thank you.
puan gabos para sa pamibi sa Obeleo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa ikis-75 taon ninsa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kay ining komunidad din pagtubod. Tukdooy kami maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kaidto ngunyan asin sagkod paman. Patalubua kami sa pagtubod, pagpapagdayanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaadaan puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta asin hade, para sa banwaan mo. Huli keso Kristong kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. Matindog po, mamibi kita. Kagurangnan, kaming nag-ako kan mga panuga nin mga misteryong langit nun, asin uya pa sa daga, nabasog na kan tinapay hale sa itaas. Mapakumbabang nag-aarang sa imo, na ang nangyayari sa mo sa paagi kan misteryo, mautob sa paagi kan gibo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigo po ng second collection para po ini sa pagmantinir ka mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot sa 42,686 pesos. Ang naambag niya to sa siring na oras ng misa, nagabot po sa 3,970 pesos and 25 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 7,906 pesos and 30 centavos para po ini sa Pro Seminaryo. Siring man si Reverendo John Luke Anas Andes, kan Our Lady of Salvation Parish, Piuderan Albay, o ordinahan sa pagkapadi sa Abril 2 sa oras na alas 8 nin pagkaaga, kasabay kan Chrism Mass sa Albay Cathedral. Kung si Isay man po ang may aram na makakaulang kan sa iyang ordinasyon, magdulok na lang po sa opisina kan sa tong parokya o sa chancery. Ang katiwala 1008, magkakaigwa ng fundraising activity na may temang Sayaw sa Pagrukyaw, Kudal-Kudal sa Veritas, sa Abril 11 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Ang proceeds ka na sabing aktibidad para po sa Andurog sa Eskwela Outreach Program. Ang ticket mababakal po sa opisina. Siring maligdi po sa satuyang parokya, magkakaigwa po nin pagkumpil sa Abril 18 sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga para sa maawot magpadista asin iba pang impormasyon manungod sa kumpil. Magdulok na lang po sa opisina. Asin maawot mi man po pasalamatan ang mga nagdonate ka nakaaging semana. Anonymous donors, 1,400 pesos. Tulong tig 1,000 pesos, 900 pesos, 550 pesos, limang tig 500 pesos, asin 200 pesos. Salamat po asin Diyos mabalos. Matindog po, ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong spirito. pakiduko ang mga payo para sa bendisyon sa Kwaresma. Kagurangnan namimibi kami, pasunoda ang puso kaining sa imong mga paratubod, asin magkanigong warasan sa sainda, ining grasya. Tanganing ang mga nagdadanay sa pagkamuot sa imo, asin pagkamuot sa kapwa, mautob ang kapanoan kan sa imong mga tugon. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Asin bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, ihiras sa kapwa si Kristo na tubig nin buhay. Salamat sa Diyos.